Esmakordselt Eestis ravitakse Ida-Tallinna keskhaiglas lühinägevust uudse ravimeetodiga. Ravi on mõeldud eelkõige lastele, kellel lühinägevus on süvenemas. Kopli ja mäepealse kortermajades elanud Ukraina põgenikud pidid otsima endale uue kodu, sest riik ei pikendanud vaatamata Tallinna soovile nende üürilepinguid. На кораблі, конечно, тяжело в том плане, что нужно жить с чужими людьми. И вот, как показал опыт, даже с разнополыми, то есть молодых девочек селят в каюты с мужчинами. Tere õhtust, on teisipäev 4. aprill TV3 eetris Tallinna uudised. Riik otsustas lõpetada Ukraina sõjapõgenikele elupinna pakkumise Kopli ja mäepealse kortermajades. Olgugi, et Tallinna linn palus majutust põgenikele pakkuda veel vähemalt kuni õppeaasta lõpuni. Paljudel värskelt kodust ilma jäänud põgenikel õnnestus leida üüriturult endale uus elupaik, kuid oli ka inimesi, kes vaatamata raskele olukorrale Ukrainas otsustasid sinna tagasi pöörduda. Hädalised paigutati uuesti elama Tallinki laevale Isabelle, kus nad saavad elada nüüd veel vaid 2 kuud. Sajad Ukraina põgenikud, kes elasid Tallinnas Kopli ja mäepealse majades, on pidanud viimaste päevade jooksul kolima endale koduks saanud korteritest välja. Enamik neist on leidnud endale uue püsiva elupinna üüriturult, kuid osa kolis taas tagasi Tallinki laevale. Viimaste seas ka Olga, kes ütleb, et tunneb end koos 3 lapsega kruisilaeval, just kui oleks taas värskelt sõjatsoonist põgenenud. Тяжело в том плане, что нужно жить с чужими людьми. И вот, как показал опыт, даже с разнополыми, то есть молодых девочек селят в каюты с мужчинами. Это, я считаю, это совершенно некорректно, неправильно, так не должно быть. Olga lisab, et mõnd kaasmaalast ajendas seesugune solgutamine lausa suunduma tagasi Ukrainasse. Majad Tallinnas, kus põgenike ligi aasta aega majutati, kuuluvad riigi kaitseinvesteeringute keskusele, kes üüris neid sotsiaalkindlustusametile kuni eelmise kuu lõpuni. Veidi enne seda tegi aga Tallinna linn riigil ettepaneku, et võib majade haldamis ise üle võtta, et pakkuda sõjapõgenikele kodu pikemaks vähemalt kuni kooliaasta lõpuni, kuid seda tulutult. Kui algselt tegelikult ka riigi kaitseinvesteeringute keskus ütles, et nad võiksid SKA-ga seda lepingut veel aasta pikendada, siis nüüd nad ütlesid, et nad Tallinna linnale seda ajutiselt siis üle ei anna, kuna justkui enam seda probleemi majutusvajadust ei pidavat olema. Tänase seisuga on Tallinnas 850 sõjapõgenikul ajutiseks koduks aga kruisilaev Isabelle ja seda veel vaid 2 kuud. Mis puudutab nüüd edasist, juhul kui meil on lõppemas ühe majutuskohaga leping, siis meil on sõlmitud ja sõlmimisel raamlepingud üle Eesti. Ehk kui on vajadust, siis pakume mõnda teist lühiajalist majutuskohta. Põgenike, kes ei ole endale, siis selleks ajaks püsivad kodu leidnud, ootab ees uus ajutine elukoht ja tõenäoliselt väljaspool pealinna. Lühinägelikel lastel on nüüd võimalik ka Tallinnas nägemist ravida. Ida-Tallinna keskhaigla silmakliinik on esimene Eestis, kus esmakordselt saab valmistada atropiini silmatilku. Ravim pärsib silmamuna liiga kiiret kasvu. Atropiiniravi on alustatud juba 13 väikesel patsiendil. Lühinägevus ehk müoopia tekib siis, kui inimese silmamuna kasvab liigselt pikkusesse. See juhtub tavaliselt lapseeas. Eestis ainulaadne atropiin tilgaravi, mida Ida-Tallinna keskhaigla silmakliinik nüüd patsientidele pakub, pidurdab laste silmamuna kasvutempot, teise sõnu lühinägevuse süvenemist. Saab aidata nii kaua, kuni lapse silm veel kasvab. Ehk siis kui me näeme, et see lapse silma see miinus veel areneb, siis nii kaua see ravi on ka efektiivne. Atropiin tilkasid tuleb tilgutada igal õhtul mõlemasse silma ja nii lihtne see ongi. Ravi efektiivsus saab aga mõõta välismaiste kogemuste põhjal, sest Eestis on see veel liiga uudne. Kui tavalisel lühinägeval lapsel, kellel siis mingisugust ravi ei tehta, kui temal kasvab silm, temal areneb see lühinägevus edasi umbes 0,8 dioptrit aastas, siis lastel, kes kasutavad seda just 0,05% atropiini tilka, neil see ühe aastaga arenes edasi 0,2 dioptrit. Ehk siis võrdlemisi suur erinevus. Madala konsentratsiooniga atropiinitilgad valmivad nüüdsest esimesena Eestis Ida-Tallinna keskhaigla apteegis.
Ka mujal Euroopas valmistatakse tilgad kõik kohapealsetes apteekides. Alustasime nüüd tegevust jaanuari lõpus ja täpsemalt me segame või lahjendame seda silmatilkasid siis aseptika osakonnas, kus on siis kõik on täiesti steriilne, hästi puhas, et eraldi nõudlus. Statistika näitab, et kui aastal 2000 esines lühinägevust umbes 20% kogu maailma elanikkonnast, siis praegu on see arv 30-35%. Aastaks 2050 prognoositakse, et umbes pool elanikkonnast on lühinägevad. Põhjuseks on lähitöö ja nutiseadmete suur osakaal, kuid veelgi enam mõjutab nägemist vähene õuesolek. Lapsed, kes veedavad rohkem aega õues, neil on väiksem risk lühinägevuse tekkeks. Ja neil ka, kui see lühinägevus on tekkinud, et siis see areneb aeglasemalt edasi. Et laps peab iga päev olema vähemalt 2 tundi õues päevavalguse käes. Me teame, et midagi on selles päevavalguses, mis pärsib seda silmapikki kasvu. 442 jalgratturit said eelmiseks suveks jalgrataste külge sensorid, millega mõõdeti nende läbitud teed ja marsruuti. Suvejooksul sõitis iga rattur Tallinna linnas keskmiselt 560 kilomeetrit. Projektis Pacification Tallinn osales 422 jalgratturit. Selle raames panid ratturid sõiduriistale külge jälgimisseadme, mis jäädvustas nende igapäevaseid sõite. Kust ja kuhu Tallinnas jalgratastega kõige rohkem sõidetakse ja milliseid teid püütakse vältida? Peale Tallinna osalesid veel Portugali linn Praaga ja Türgi linn Istanbul. Ainuke, mille osas võib-olla natukene rohkem see valim on kaldus, on siis piirkonna lõikes. Ehk siis, et selles ratturite valimis on natukene rohkem Põhja-Tallinnast pärit inimesi ning natukene vähem Lasnamäelt pärit inimesi. 50% nendest uuritud ratturitest liiguvad kesklinna suunas, kuna nende töökoht on kesklinnas. Uuriti, kui palju sõidetakse, millisel marsruudil ning premeeriti ratta kasutust vastavalt läbitud kilomeetrite arvule. Kogutud andmed võimaldavad analüüsida mitmesuguseid mõjureid jalgratta sõidule, nagu ilmastik, jalgratta teede olemasolu, töö- ja elukoha vaheline kaugus ning ka mitmesuguste stiimulite mõju. Inimesed, kes projektis osalesid, suhtusid ka kogu sellesse töösse projekt ja sõitu positiivselt ja rõõmuga. Meie strateegiakeskuse jaoks oli tegemist katseprojektiga. Selles mõttes, kuidas kasutada mängulist viisi linnaplaneerimisel. Andmeid koguti möödunud aasta 1. juunist 30. septembrini. Kasutajad said ka ise äppis märkmeid teha ebameeldivate paikade ja olukordade kohta oma teekonnal. Rattasõidu kilomeetrite pealt maksti osalejatele boonusraha, mida sai 19. poes kasutada. Üle 400 ratturi sõitsid kokku 237 760 kilomeetrit, ehk keskmiselt 560 kilomeetrit inimese kohta suvejooksul. Stroomi rannaalal pinnase proovide analüüs kinnitas, et rannaala on õlireostusest puhas ja reostuse likvideerimistööd lõppenud. Kokku kaevati välja üle 250 tonni pinnast, mis suunati utiliseerimisele. Hetkel toimub rannaala korrastamine. Tööde käigus leiti aastakümneid kasutuseta seisnud toru, mis oli suures osas täidetud kütteõli jääkidega. Toru ots betoniseeriti, et reostus randa ei satuks. Tegemist on ajutise lahendusega. Järgmises tööde etapis plaanitakse toru välja kaevata. Täna algas Vanasadama trammiliini ehitustööde teine etapp. Seoses sellega suleti liikluseks Hobujaama tänav. Samuti Laikma tänava teine pool Gonsiori tänava suunas. Avatuks jääb Narva maantee ja Hobujaama ristmik. Ehitustööd tõid kaasa ka 27 bussiliini liiklusmuudatused. Kõiki muudatusi ühistranspordi liikumisteedes ja graafikutes saab jälgida veebilehel transport.tallinn.ee. Vanasadama trammide veebilehel tallinn.ee/vanasadamatramm saavad ühistranspordi kasutajad detailse ülevaate kõigi bussiliinide ümber suunamistest ning autoga liiklejad leiavad liikluskorralduse infot koos ümber sõiduskeemidega. See on busside ajutine ooteplats. Jah, nii ta on, et Viru bussiterminali töö on seotud alati seisuplatsiga ja kuna Hobujaama tänavalt enam bussid otse Viru terminali sõita ei saa, siis neli bussiliini, mis sealt Viru terminalist sõitma jäävad,
ongi ajutiselt pargitud Laikmaa tänavale, Gonsiori tänavale ja Rävalapuiestee vahele. Kas siit saab ka bussi peale minna? Siit bussi peale minna ei saa, aga saab tulla maha, nii et on lõpppeatus siis Laikmaa tänava otsas Rävalapuiestee nurga peal. Tänasest kuni 31. maini suunatakse ümbersõidule järgmised bussiliinid. Ning muutub ka bussiliini number 15 liikumistee. Aga 17. aprillil katkestavad oma töö ka trammiliinid number 2 ja 4. Asemele tuleb trammiliin number 6 Kopli ja Tondi vahelt sõitma ja Tartu maantee suund asendatakse olemasolevate bussiliinide liikumisteede muudatustega ja sealt lennujaamast saab siis linna bussiga number 15, mis ka muutub. Kõigile kohalikele elanikele on ligipääs tagatud. Ehitustsooni läbides tuleb olla aga väga ettevaatlik järgida liikluskorraldusvahendeid ja objektipersonali suuniseid ning töötavate masinate läheduses veenduda oma liikumise ohutuses. Kas teie teadsite, et koera omanikel on parem tervis ja pikem eluiga? See on ju piisavalt mõjuv põhjus, et koer võtta. Varjupaikade MTÜs on aprill juba 5. aastat südamesõbra kuu ning tuleb tõdeda, et tõepoolest just aprillis võetakse loomade varjupaigast tavapärasest rohkem koeri. Tallinna loomade varjupaigas sai äsja alguse südamekuu. Terve aprilli kuu jooksul on erilise tähelepanu all just koerad. Inimeste südametervis ja koerad on omavahel seotud väga lihtsal põhjusel. Nimelt kinnitavad erinevad teadusuuringud, et koeraomanikel on parem tervis ja pikem eluiga. Loomulikult sellepärast, et koeraomanikud on kohustatud käima regulaarselt oma lemmikuga jalutamas. Öeldaksegi ju tegelikult, et südame ja tervise hoidmiseks peab liikuma regulaarselt ja soovitatakse selline vähemalt 30 minutit päevas ja öeldakse ka seda, et oluline on just see liikumise regulaarsus, mitte intensiivsus ja täpselt see ongi see, mida ju üks koeraomanik saab, et iga päev hommikul juhtul tavaliselt selline mõnus jalutus käib, aga samas saab ka varjupaiga koerale midagi väga väärtuslikku anda, mida ta on väga oodanud, ehk siis oma päris kodu. Südamekuu on läbi aastate varjupaikades väga edukaks kujunenud. Mullu aprillis sai üle Eesti uude koju koguni 25 koera. Ja tundub, et mina sain endale ka just uue parima sõbra. Tema siis on nimelt selline hundikoera laadne kaheaastane vahva sell. Ta nimi on Titaan ja ta väga tahab endale uut kodu leida, nii et kõik, kellele meeldivad hundikoerad, siis teadke, et siuke vahva sell ootab teid siin. Ilm püsib meil valdavalt kirdetuule mõju all. Oodata on veidi enam plusskraade. Kohe aga kuuleme järgneva 3 päeva ilmaennustust Tallinnas. Öösel vastu 3. päeva on pilves ilm. Ajuti sajab lund. Õhutemperatuur on 0 kuni -1 kraadi. Päeval on pilves, kuid sajuta ilm. Puhub kirdetuul 5 kuni 10 meetrit sekundis. Õhutemperatuur tõuseb 4 kuni 6 kraadini. Neljapäeva öösel on pilves selgimistega ilm. Õhutemperatuur on 0 kuni +1 kraadi. Päeval on vähese ja vahelduva pilvisusega ilm. Puhub kirde ja idatuul 5 kuni 10 meetrit sekundis. Õhutemperatuur tõuseb 9 kuni 11 kraadini. Mere ääres 4 kuni 6 kraadini. Öösel vastu reedet on vähese pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur on +1 kuni +2 kraadi. Päeval on päikesepaisteline ilm, puhub kirde ja idatuul 5-9, puhanguti kuni 13 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 9-12 kraadi, mere ääres 5-6 kraadi. See oli teisipäev 4. aprill Tallinna uudistes. Kõiki meie lugusid saab ka järele vaadata veebis pealinn.ee. Kohtumiseni juba homme õhtul kell 18.15. Head õhtut!